Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Saiful Khan, ar Arkan Times Rohingya News or torfóttu aiccí ze Bangladesh New Light of Rohingya Refugee Camp or modde ziba giyé de háliya, 6 bazi ore 37 minit or modde ziba cyclone uggwá aiyóre cóor mikká batac bari ore ziba Rohingya koumor kissú gór ókkol luksan ói giyé goi. Ehón ere Bangladecor modde becaf óite becaf gorom, hono zor nai, kissú nai, zor sára batac, to zor sára batac bari ore kissú Rohingya koumor gór ókkol báñgi giyé goi, zaiyóre saiyum, ze gór ókkol báñgi giyé goi, iín añára bútore guli ore saiyum. Ei hás gorí ore egín Rohingya koumor gór ókkol, iín samne ziín dehá zar, iín beggín cyclone aiyóre báñgi giyé goi diya. Iín cyclone aiyóre háliya batace uçá giyé goi diya Rohingya koumor gór ókkol. Sasa, yián onor gór naki? Ói ze, ói ze, añár gór. Yián batace zete hoó baze uri giyé goi de egán? Ei baze 7ta baze uri giyé goi. 7ta baze uri giyé goi? Ói ze, ói ze. Accá, giyé de háliya? Ói ze, giyé de háliya. Toi, accá, era uri giyé goi de one Borma hon farar? Añí Borma Jammunnat de. Na, Jammunnat. Ói ze. Onora Bangladec aiccó hotte? Borma aijja zate 8 mac foijjonto óiye de. 8 mac foijjonto óiye? Óiye. Accá, ere ar har gór ókkol eilla batace uri giyé goi? Yián añí aijjó hóbor sai no fari diya. Ji. Ze yián loi ekkán zor batac aiyé buli ekkán dua di gorí diya, hosto gorí diya, kiyólla buli hoile hono dilla zor no forban gorí diya, cesta gorí diya, yián gorí diya. Accá, zor no forban gorí mehnot gorí de. Mehnot gorí diya. Accá, zeta onora gór duar de iín Allah pak buli beggín uri giyé goi. Ar hás gorí ere de endilla gorom. Ji. Ere gorome gorom lut, ere becaf gorom, becaf illa gorom. Illa gorome gorom, hono zor sára, iya sára batac. Ji. To hás gorí ore hala, one hon fara. Accá, onor gór duar ene uri giyé goi batace? Ji? Ji. Mane hono rokom gorí ore onora ei meçir dola loi ore, sala loi ore onora iya gorí raikko. Accá, ji, cúkuriya. Ei, onora samne iín beggín Rohingya koumor gór ókkol iín batace uri giyé goi diya fari elakar modde. Goromot beci to pai, beci gorom ei, no sar. Ji? Beci gorom ei, no sar, osar gorom ei. Are, beci gorom, ha? Beci gorom. Accá, ere beggín hás gorí ore, iín to terfalor gór, hás gorí ore, e terfalor gór. Accá, ere iín to terfalor gór, iín terfalor gór de Allah buli ore, ere hás gorí ore beci to beci gorom. To ere eilla gorom de kibábe onora buzai mane hoit no faijjum Bangladecor modde. E goromor modde manúic ókkol to are beramor manúic ókkol mori zagói fare farlan. To hás gorí yián loi azgor zar zoldi zoldi. Ere hono gas nai, gusala nai, kessú nai. Hono batac aile motto ek tailla beggín gór beggín uri zaibo goi de. Hás gorí kemp inor modde. Yián óilde Nualir Dels, Bangladesh Rohingya Refugee Camp, fari elakar modde. To zoldi zoldi itara zar zar gór modde tare lola don gan zorurot óibo. Lekin itara citizenship itara loi ore, itara right itara loi ore. Kiyólla aziya itara refugee camp or modde háile zor aile zoror dor, roit aile roitor dor, har dor ókkol itarattu ere problem ar problem. E problem yián ekkán ufai óilde, tarare zoldi zoldi zar zar góror modde tarare citizenship tara firai diyo, tarar góror modde tarare foóñsai don. Yián sára ar hono ufai nai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.